Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mwana wa munthu alibe ngakhale poyika mutu pomwe. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhule na Ambuye. Ndi mwezi watsopano, madalitso atsopano, tiye tikhalenso ndi chiyambi chatsopano pamene tikukondwerera Teresa wa mwana Yesu, Teresa of the Child Jesus. Ambuye Yesu akuti timutsate, timutsogoze pachina chilichonse chimene tikuchita mmoyo wathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Nehemiya mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Philip Elias Viazi kela kubanja loyera Chilinde Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 137. Nyimbo ija pa Chingereza amanena kuti by the rivers of Babylon, titakhala pasi mphepete mwa mitsinje ya ku Babyloni. Tidayimba kwa chauta. Nde chilimbi chake tikuti lilime langa likakamire kumnakanaka kwanga, ndikapanda kukukumbukira iwe Yerusalemu. Ambuye chauta akutilonjeza kuti sangatiwale konse. Mbali mwa mitsinje ya ku Babyloni kumeneko tidakhala pasi nkumalira, kukumbukira ku Ziyoni. Kumeneko tidapachika apangwe yathu pa mtengo ya misondodzi. Kumeneko anthu otigwira ukapolo adatipempha kuti timbe nyimbo, otizunzawo adatipempha kuti tisangalale, adati tatimbirani ku nyimbo ya ku Ziyoni. Tsono ife tidati tingayimbe bwanji nyimbo ya chauta ku chilendo ngati kuno. Iyi ndi nyimbo ya anthu amene akukumbukira dziko la kwawo, akuona mavuto amene akukumana nawo. Mwina titho khala nyimbo ya Malawi, timba bwanji nyimbo ya mtendere, nyimbo ya chilungamo, nyimbo yokondwa mdziko ili pamene zinthu zikungokera kuwonongeka. Ambuye chauta akuti sangatiwale sadzatiwala. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Tenti sinkhe limodzi. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Nehemiya. Pa mwezi wa Nisani, chaka cha 20 cha ufumu wa Alita Kiserekesesi, pamene adabwera ndi vinyo pamaso pa mfumuyo, ndidatenga vinyoyo ndikukampereka kwa mfumu. Tsono kale lonse sindidakhalepo ndi nkhope yachisoni pamaso pake. Apo mfumu idandifunsa kuti, kodi bwanji nkhope yako ili yakugwa pamene sukudwala? Chimenechi si china, koma ndi chisoni cha mu mtima. Pamenepo ndidaopa kwambiri. Ndidauza mfumu kuti, amfumu akhale ndi moyo mpaka. Ilekerenji nkhope yanga kukhala yakugwa, pamene mzinda kumene kuli manda amakolo anga adani adasandutsa bwinja, ndipo zipata zake adazitentha ndi moto. Tsono umati undipemphe chiyani? Pamenepo ndidapemphera kwa Mulungu wakumwamba, ndipo ndidayiwuza mfumuyo kuti, ngati chingakukondweretseni amfumu, ndipo ngati mungandikomere mtima mtumiki wanune, munditume ku Yuda, ku mzinda kumene kuli manda amakolo anga, kuti ndikaumangenso mzindawo. Apo mfumukazi wake ali pambali pake idandifunsa kuti, kodi kumeneko ukakhalako nthawi yayitali bwanji? Ndipo udzabwerako liti? Ndidayiwuza nthawi yake ndipo idandilola kuti ndipite. Tsono ndidayiwuza mfumuyo kuti, ngati chingakukondweretseni amfumu, mundipatse makalata oti ndikapereke kwa abwanamkubwa a chigawo cha patsidya pa Yufereti, kuti akandilole kudzera mchigawocho mpaka ndikafike ku Yuda. Mundipatsenso kalata ina yolembera Asafu, kapitawo
woyang'anira nkhalango ya mfumu kuti akandipatse mitengo yokamangira mitanda ya zipata za linga loteteza nyumba ya Mulungu, ya makoma a mzinda ndiponso ya nyumba yokakhalamo ine. Mfumu idandipatsa zimene ndidapemphazo, popeza kuti Mulungu wanga wokoma mtima adali nane. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali pa njira, munthu wina adamuwuza kuti, ndizikutsatani kwina kulikonse kumene muzipita. Yesu adamuyankha kuti, nkhandwe zili ndi michembo yake, mbalame zili ndi zisa zake, koma mwana wa munthu alibe mpogoneka mutu pomwe. Pambuyo pake Yesu adawuza munthu wina kuti, iwe unditsate. Iyeyo adati, Ambuye, mundilole ndiyambe ndakayika maliro a Atate anga. Yesu adamuwuza kuti, aleka akufa azikana akufa okha, koma iwe kalalike ufumu wa Mulungu. Munthu winanso adamuwuza Yesu kuti, ndidzakutsatani Ambuye, koma mundilole ndiyambe ndakatsanzikana ndi anthu a ku nyumba. Yesu adati, munthu amene wayamba kulima tsono nkumachewukiranso m'mbuyo, Mulungu alibe naye ntchito mu ufumu wake. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera abale kuti tayamba mwezi watsopano ndi madalitso, pamenenso tikukondwerera Teresa wa mwana Yesu, Teresa of the Child Jesus. Tisayiwale kuti mwezi wa Oktoba ndi mwezi wa chibalalitso, timati Mission Month. Ndi mwezi umene wina aliyense payekha atengeko gawo lofalitsa Uthenga Wabwino. Nde timakumbutsa kuti ngodya zake tsono za mwezi umenewu ndi zitatu. Poyambirira mapemphero. Titsogoze mapemphero kuti Uthenga wa Ambuye ufikire pena paliponse. Pemphero silinama. N'chifukwa chake ife podalira uneneri wa amayi athu Mariya, mwapaderadera mwezi uno timakhala ndi mapemphero a korona. Ndikuti tsiku la lero mupeza nthawi yopemphera korona. Chachiwiri timanena kuti Mission Month ndi maphunzitso. Anthu adziwe maphunzitso a mpingo, adziwe malemba oyera, adziwe choona. Chachitatu kuthandiza ndi chuma chathu. Pamene tikwaniritsa ngodya zitatu zimenezi, tikutenga nawo gawo. Mwina chumacho tilibe, koma titha kupempherera opata kuti Mulungu awafewetsere mitima. Mwina chuma tili nacho, komanso tili ndi kuthekera kwina kuti titha kugwira ntchito yophunzitsira ena. Ndiye tanena kuti tikusangalala moyo wa Teresa wa mwana Yesu. Iyeyu anabadwa mchaka cha 1872 pa 2 January, ndipo dzina lake lenileni kapena tinene kuti lonse ngati kuti linandera bodza, anapatsidwa dzina lakuti Marie Franco Teresa Martin, bambo ake anala Martin. Tisayiwale kuti makolo ake onse a Louis komanso a Zeri ndoyeranso nawonso, kusonyeza kuti mwanayu adayamwira zabwino chokera kwa makolo ake paja chonona chifumira kudzira. Mayi ake Azeri adamwalira iyeyo ali ndi zaka 4. Mutha kuona kuti moyo wa Teresa uli ndi zaka zitatu zimene tingazitchule zofunikira. Ali msinkhu wa zaka 4 mayi ake kumwalira, ali msinkhu wa zaka 15 adalowa chipani cha Makamerite, ali msinkhu wa zaka 24 adamwalira. Very short span. Koma mutha kuona kuti adafika pomutchula kuti dotolo wa mpingo, the doctor of the church. Tikuphunzira nchani mmoyo mwake? Teresa sanachite zinthu zododometsa zazikulu ayi, anachita zinthu zing'ono koma kuzichita mododometsa. He didn't do extraordinary things. He did ordinary things in an extraordinary manner. Chipulumutso abale si nkhani yonena kuti mwalima ndime yotani. Nkhani ndionena kuti ndime mwalimayo mwayilima motani. Akutiphunzitsa Teresa choyambirira kunena kuti tiphunzire kuzichita zinthu moyikirapo mtima kandi kuphika ndiphike ngati it's my first and last. N'chifukwa yake Mother Teresa of Calcutta ananena kuti iwe onsembo achauta, celebrate each and every mass as if it's your first and last. Kunena kuti zinthu zimene ukuzipangazo kandi kulalika kumene kamwapatsidwa mwayo kuti mukawerenga mawu ku church, werengani ngati kuti wina sana werengeponso. Usati mwayima kutsogolo Mungu ododomwa ngati akukakamizani, zimapyetsa mtima. Honestly, let's face it. Komano
Teresa amapanga zinthu simple things, kuthira maluwa, amathira ndi mtima onse, kuyikirapo chikondi, akati akolopa amakolopa ndi mtima onse. Nde monga ndikunenera, anamwalira mu chaka makamaka ali ndi zaka 24, ndipo anali mzimayi wachitatu kutchulidwa kuti dotolo wa mpingo. Iyeyu ndi nkhoswe ya amishoni onse, amishonale, amene amagwira ntchito yolalika mthenga, komanso zinthu zotayika, komanso onse amene amasamalira maluwa, komanso odwala onse. Muthenga wabwino, Ambuye Yesu akupitiriza kuyitana anthu kuti azimutsatira. Nde pali wina wabwera yekha kwa Ambuye Yesu, ine ndizikutsatani, koma iye akupeleka ma conditions, koma mundilole zakuti. Wina waonetsa willingness, ine ndizikutsataniso, koma mundilole nkachite zakuti. Phunziro loyamba muthenga wabwino ndilonena kuti mayitanidwe sitimachita okakamiza. Nchifukwa Ambuye Yesu muthenga wa Yohane uja amanena kuti sindinutu amene mudandisankha, ndi ineyo ndidakusankhani inuyo. Akutipatsa phunziro lonena kuti Mulungu amatitana njira zosiyana-siyana. Tilipo ena timafuna mwina usembe, timafuna usisteri, timafuna banja. Koma if God sanatilozere kumeneko, tizikhala very attentive kuti Ambuye mufuna ndipange chani mmoyo mwanga. Chachiwiri afuna atuonetse kuti Ambuye Yesu tsono tikayamba kumutsata azikhala above everything. He should be the top of our priorities. Ena timantsatira Ambuye Yesu chifukwa choti tusowa chochita, kapena lero sitinadwale, kapena lero zinthu zatiyendera, kapena lero zinthu zatithina. Ayi, everywhere ndili mbanja, ndikamayenda, ndikamagona, ndikamalira, ndikamadya, ndikamachita business, everywhere Jesus should be my priority. Ena Ambuye Yesu amakhala number 2, mwina 3, mwina 4 kumene. Ndende aja timaona, but ine ndisiya mpingo chifukwa cha banja. Who told you? Is Jesus your priority? Is the church your priority? Is the Eucharist your priority? If the Eucharist is your priority, you can change your husband, you can change your girlfriend to follow you, as long as you are convinced that this is the right way. But if you are not convinced and Jesus is not your priority, you may not convince others to follow Jesus the way you follow him. Chachitatu akutionetsa kuti chikhulupiriro chili ndi malamulo ake. Ena timafuna chikhulupiriro tizichichita monga mmene tifunira, papali chitiziyendetsa zinthu monga tifunira. Ayi, mu mpingo wa Katolika, mu mpingo wa Ambuye Yesu pali malamulo onena tizatsata. N'chifukwa chake amamuza kuti mwana wa munthu alibe ngakhale poyika mutu pomwe. Ngati uli wokonzeka, follow me the way you want. Tikabwera mmawu athu oyamba, mneneri Nehemiya amene ali kwabwino, ali ku nyumba yachifumu kwa Ahasuwerusi, akudya bwino, koma akukumbukira chinthu chimodzi, kuti mzinda wakwathu udawonongeka. Ndipo akuti tsiku lina adadzuka ali akudzimvera chisoni, adadzuka ali wokwiya, osati kukwiya pese, koma ali ndi chisoni cha mzinda wakwawo. Ndakuti mfumu idamufunsa kuti kwa bwanji chakuchitikira ndi chani. Nde Nehemiya akunena kuti ndikhala bwanji munthu wokondwa pamene Yerusalemu adawonongeka, ndili ndi khumbo lonena kuti mzinda wakwathu ukakonzedwenso. Nde tikuonamo zinthu zitatu pamene tikumaliza mawu athu a tsiku la lero mmawu oyamba. Choyambirira nchonena kuti ngakhale Nehemiya anali pabwino, sadayiwale kwawo. Ambiri tikakhala pabwino timayiwala anzathu amene atiyika pamene tafika. Timaphwanya migwirizano, timaphwanya malonjezo, timaphwanya chithandizo chimene chimenera kuti Mulungu atisungitsa chifikire kwa anthu ena. Nehemiya ngakhala anali pabwino, analibe kukumbukira kumene wachokera, ndipo anaona kuti ali ndi kuthekera kuti achitepo china chake to rebuild the walls of Jerusalem. Chachiwiri, afumu atamufunsa kuti nde uganiza kuti ndingachitepo chani, ndingakuthandize bwanji. Nehemiya sanangoyankha kuti pamene pampange pakuti, anati mundipatse mpata ndipemphere kaye. Atapemphera ndi pamene ansala idabwera kuti amfumu amuthandize bwanji. Ambiri tikamapanga ziganizo za moyo wathu, timalika pemphero pambali. Ayi, pemphero lizikhala patsogolo. Prayer should be in front of the acts, of the actions that we carry in life. Ndipo chotserezera Nehemiya akutionetsa kuti ndi pabwino pamene atiyika tizitha kutsanyula mkaka kuti ena amwenawo pasi. Ambiri pamene tidafika tidasunga mkaka kuti tizimwatokha. Ambuye atithandize tsiku la lero mauneneri wa Teresa wa mwana Yesu kuti tiyandikire ku mpando wa chauta, makamaka titenge nawo zochitika mwezi uno wa chibalalitso cha mpingo. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.